Ватлӑх тӗрлӗ енлӗ те интереслӗ вӑхӑт, теҫҫӗ Шупашкарти социаллӑ центра ҫӳрекенсем. Темиҫе ҫул ӗнтӗ кунта «Хастар ватлӑх» проект пурнӑҫланать. Халӗ пандеми вӑхӑтӗнче килте ларма тивнӗрен кунти тӗлпулусене аслӑ ҫултисем уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Хальччен пултарулӑх валли вӑхӑт тупӑнман-и? Ал ӗҫӗпе кирек миҫере те тӑрмашма пулать. Ҫакна комплекслӑ центра ҫӳрекенсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӳрнесемпе вӗтӗ япаласем тытни аслӑ ҫултисемшӗн питӗ усӑллӑ. Хӑйсен ӗҫӗ килӗшӳллӗ пулса тухни вара кӑмӑла та ҫӗклет. Тӗрлӗрен хамӑра ҫакмалли украшенисем, вот ку украшени тоже кунта тунӑ, куна тоже паян турӑмӑр. Тӗрлӗрен тӗрӗсем тӗрлетпӗр питӗ нумай. Кунта тата еще тӗрлӗрен япаласем тӑватпӑр. Кӗлеткене ҫемҫетме вара сывлӑх ушкӑнӗ пулӑшӗ. Паллах, хулара спорт объекчӗсем сахал мар, анчах шӑпах кунта хусканусене ятарласа ватӑсем валли юрӑхлисене суйласа илнӗ. Ӳпке чирӗсемпе чирлекенсен йышӗ ӳснине шута илсе халӗ сывлав гимнастикине мала кӑлараҫҫӗ. Ираида Улянды кунта ҫӳрекен ӑсталӑх класӗсене каласа та пӗтереймест. Спорт ушкӑнӗ, ал ӗҫӗ, мода театрӗ. Тата эпир ҫак физкультурӑна ҫӳренисӗр пуҫне эпир тата музейсене ҫӳретпӗр, театрсене ҫӳретпӗр. Пирӗн тата ушкӑн пур «Серебряные волонтеры». Нумай пулмасть Кӳкеҫ интернатне кайса килтӗмӗр. Унта юмахсем, мӗнле те пулин ачасемпе вӑйӑсем вылятпӑр. Пире савӑнсах кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, кунта ҫӳрекенсем Шупашкарта иртекен мӗнпур мероприятие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫуллахи вӑхӑтра парксемпе скверсенче сывлӑх сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Компьютер, смартфон е ытти техникӑна парӑнтарма та ансат халӗ. Ку енӗпе те ӑсталӑх класӗсем иртеҫҫӗ. Ку вара татах ҫӗнӗ майсем уҫать. Калӑпӑр, килтен тухмасӑрах алӑ гимнастики тума пулать. Онлайн-занятисем килтен пач тухайманнисемшӗн уйрӑмах паха. Халӗ пандеми вӑхӑтӗнче вӗсен йышӗ ӳснӗ. Плансем центр ӗҫченӗсен те, кунта ҫӳрекенсен те йышлӑ. Калӑпӑр, халӗ аслӑ ҫултисем ют чӗлхе вӗренес шутлине пӗлтернӗ. Вӗренес, пӗр-пӗринпе хутшӑнас кӑмӑл пурри шӑпах ватлӑх хастар пулнине ҫирӗплетет те. Эппин, пурнӑҫ вӑрӑмрах пулас шанӑҫ пысӑк. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Семенова, Сергей Копеев.